Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí, beci beci zoruri hóbor ókkol asé Gázar babote ar Iranor babote. Tói házir onora fura cúruttu ziyán mep asé, mep yián dekíle onora hóbor no, Gázar babote eddúk mamala buzí faribá onora, añí onorare mep yiánor kessú hálotor buzáiti fari. Mep yiánor mazé onora ziyán dóla elaka dekór Gázar mazé, mani Gázar ehón 58% elakar mazé Israelor militari asé. 58%. Sirif 58% zagar mazé ki táke dóile, Israelor militari táke dóile, eddúkottún baró Gaza, eddúkottún baró beci zagar mazé Israelor militari asé. Onora dekó de dóla dóla zin elaka dekóra, Gázare onora mep to sinor, erikká ar ki noó, Gaza. Yar dóra ziyán gura guri sin asé, yián sirif yián mazé Israelor militari ókkol nai de. Tói yar bade onora só tir, illa uggwá dari mari mari ar hodin dhoóñr dhoóñr gorí militari base dehára. Ere gura gura fura fura hodin zin dehá zadde asé bái, ín óilde Israelor militari checkpoint ókkol. Israelor militari checkpoint ókkol. Gázar manúic ókkolore mana goijjé de Israelor toroftún 42% zin zaga tuáñrare diyé de asé Gázar manúic ókkolore. E 42% zagattún koros óiyoré zodi lal lal fura asé de dóla elakar mazé, mane dóla elakar mazé aiccó dóile tuáñrare janor uore hótara óibo, tuáñrar uore hámla gorí dibo. Gura dudor bacca aiccé dóile direct matá sai guli mari félaibo gorí Israelor toroftú direct dhomki diye bái. Uggwá dudor bacca dó ki gorí no faribó, dóla elakar mazé ai no faribó gorí hoiyé. Tói bái, yián ekkán jinis sáf gorí buzá de Israel borabor kamiyab ói giyé bái, Israele sadde kobza gorá. Israele Gázare 7 Oktoboror age zeddúr Gaza accíl, e Gaza yiánoré yá 100 borat gorí 58 borat de kobza gorí félai dóile bái, ere zodi permanent military base banai félai de, onora ze sel maijja sóon hotán base dekóra, sel maijja, sel maijja, sel mari bade dhoóñr gorí diyé de, direct mari diyé de. Iín óilde permanent military base, ar iín óilde sobse dhoóñr dhoóñr ze military base asé, iín. Ziín onora lal lal fura fura dekóra, ebbe gura gura. E gura gura ziín dekóra, iín óilde checkpoint ókkol, gura gura checkpoint ókkol. Gázar manúic ókkol lorasora gorí no fare fán checkpoint ókkol ki goijjé de, illa buá goráiye de. Tói checkpoint ókkol buá gorón. Gázar bútore, iín óilde Gázar bútore, iín óilde Israelor ekkulo no. Gázar 58% zagar kobza gorí ki goijjé de, checkpoint banaiye de. Israelor ekkulo no, Israelor border cross gorí Gázare kobza gorí 58% zagare ki goijjé de, ehón eddúror mazé Israelor átot mazé rakí di félaiye. Tói endilla gorí bái, endilla gorí onora báfo hoile hálot gorib hoón lager. Direct Israelor dhoóñr dhoóñr neta ókkolottu direct Israelor IDF ore hoiyé de hondilla gorí, uggwá gura dudor bacca dó zodi añçi zodi ki goijjé dóile, e dóla red, yellow line zibá asé, dóla elaka iínor mazé aiccé dóile guli mari dibolla buli hoiyé ki goijjé bái, ejazot de félaiye. Hálot endilla soler de bái Gázar babote. Tói bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, ziín Amerikar drone ókkol asé, drone hoilé kamra, kamra drone. Drone iín loi hámla gorí fare, iín loi video gorí fare, cúndor gorí video gorí fare. Onora zibá drone dekór óile, ibá óilde Amerikar beci advance drone. Ibá óilde, ibá uggwá US dollar 30 million foijjonto, 1 million, sorry, 1 million foijjonto tiya US dollar hóros uggwá buli. Endilla MQ-9 Reaper drone hoiyóre hoó ibár nam, tóu ibár nam no lager añárattú. Ibá mane endilla drone loiyóre Amerikar torfóttun Gázar uore monitor gorer engori, mane Gázar uore endilla drone ókkol solar Amerikaye kiyólla engori, endilla ceasefire zibá agreement zibá goijjé, onora hoi faro ceasefire agreement zibá goijjé, ibár mazé Amerikaye ki goijjé, Israelor ki loiyé, mane Israelor zimma Amerikaye loiyé, ceasefire agreement ibár zimma Amerikaye loiyé. Tói etolla buli ore honó ekkán bec kom óile mattor Amerikar beizzoti óibo. Kiyólla hoilé Amerikaye nize baze loiyé de zimma Israelor. Tói Israel honó ekkán bec kom gorí otóba Hamase gorí, agreement zibá asé ibá zodi bec kom ói zargoi dóile, ibá báñgi zargoi dóile, tói beci fedar ói zaibo. Yíanolla buli Amerikaye drone loiyóre uorettu nozor raker Gázar uore. Mane honó ar hámla gorer dóile hon agottú gorer, ceasefire báñger dóile hon agottú báñger. Amerikaye yían forok gorí fare fán. Ki Hamas agottú hámla gorer naki Israel agottú hámla gorer, ceasefire báñge. Yíanore saibolla buli monitor gorer engori hoiyé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, UN or report ar Al Jazeera report mutabek, UN or torfóttu hoiyé de, endilla 1.5 million mani hodún endilla Gaza mazé manúic asé de, ére borat gorí sailé 1.5 million or mazé fañs borat gorí ar tin borat foijjonto manúicor gór bilkul dóngco ói giyói. Bilkul dóngco mani tarár gór iín táibar honó layek nái, ekkuare meri loire ceththo ói giyói. Tói endilla manúic ókkol de óiye de óiye, aró manúic ókkol, ídun manúic ókkol, íinor ar hána faní loi beca beci duk far, en hoiyóre UN or torfóttu hoiyé, aró UN or torfóttu hoiyé de, tará 1.5 million manúicolla buli emergency hánar beca beci sis ókkolor zorurot, en hoiyóre UN or torfóttun hoiyé. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, hás gorí zibá ki asé, Endilla Brazilor president zibá Lula hoiyóre nam ola asé, president ibá Lula, ibár torfóttu hoiyé dé, UN or torfóttun, mani UN e ham gorá bondó gorí félaiye. UN e ham gorá bondó gorí félaiye ki hoiyóre hoilé, Security Council e, mani Security Council fail óiye, Security Council zibá asé, ibá fail óiye, Gaza mazé zongoré bon gorá, mani Gaza mazé ham gorá fail óiye, en hoiyóre bái en UN e ehón ham gorá bon gorí di félaiye, en hoiyóre bái en hoiyé. Toi bái en hás gorí onora zibá president or torfóttu hoiyé, yián to sob, yián óilde sóiyi hotá. Zibá onora dekór Brazilor president Lula. Toi bái en ibá exact right hotá hoiyé, UN e kessú hás no gorér bái, onora sai UN e ki hás gorér. UN e Gazar mazé ek tukura, ek tukura zaga kobza gorá bondó gorí faijjé dé nái. Israel kobza gorér dé íno bondó gorí no fare UN e. En UN e goddar, UN or power estemal gorí UN e ek gari hána golai faijjé dé nái Gazar mazé. Ek golos faní golai faijjé dé nái UN. Te UN baindé kiyólla? Ki hoi baindé? UN or mazé hodún law kanun asé. Kanun kiyólla? Ar kanun inor hélaf zai dé óile dec iyanor uore action lowa fore, action gín loi no fare. Te endilla óile UN hono hás goijjé dé bilkul dahá no za bái. UN e hono hás goijjé dé Gazar mazé hono hás goijjé bilkul dahá no za bái. Kiyólla hoilé, ehón UN e hána bari bolla óile kucíc gorér bái, yián sobse dhoóñr hotá no. UN or ham sirif hána baron no. UN or ham aró bout beca beca ham ókkol asé. Onora ehón iyan explain gorí lam, giya gorí somoi borbad no goijjum. Incállah, sar moto alok video loi explain gorí fari muntu aiyóre. Toi bái UN e kessú hás gorí no fare, onora hoi faro, UN e West Bank ot kobza gorá bondó gorí no fare, West Bank ottu manúic ókkol gireftar gorá bondó gorí no fare, Gaza mazé kobza gorá bondó gorí no fare, ek tiras faní golai bolla buli óre Israel ore ki gorí no fare bái, ruki no fare. Endilla UN or hono dorhar dó nái, eri duniyar mazé bekar banai félaiye UN, UN direct bekar banai félaiye, saf gorí Israel de Amerika ibá. In oinno decólla koi, Amerika de Israelor, Amerikar hélaf hodún dec nái, gura gara dec. Ínolla buli bainde fane UN. UN ínolla. Mesalan, onora só Erakor uore hámla goijje, UN ki gorí bill pass gorí. Etún mazé ki UN hás gorí faijje, Erakor uore hámla goijje, dec ókkol miliyóre, aijja Israel de tolla no fare, exactly endilla. Amerikar ducmon óile mattor UN lagai dibo. Bad UN e ekkuare cetta gorí félaibo dec iyanore. Zeto Amerikar support ola dec óibo zeéndilla Israel, ar UN e kessú no gore. Bos nizamore sai táke zeéndilla lagai diyóre. Ar UN e kessú gorí no fare. Ar kessú goitto saile mattor Security Council or mazé ki gore, Amerika ekkuare ki gore, veto power estemal gorí hono ekkán ham goitto no de. UN or mazé hono ekkán bill pass óito no de. Toi bái onora iya West Bank or babute hoiyum, tuáñra Gazar babute hoiyí, West Bank or babute onora iya hóbor hoiyum. Onora só report mutabek at least mane ebbe homa 300 lóti Folostini manúic ókkolore gireftar goijje Israel force. Tulkaram hoiyóre ekkán céher asé West Bank or mazé, iyanor mazé. E elaka Tulkaram hoiyóre elaka ziyan nam eri farar nam ók, céheror nam ók. Ei elaka iyanottú hozon 300 foijjonto Folostini manúic gireftar goijje Israel e bái. Hás gorí bái onora video añí muúntu añí dahái no fari de. Settler ókkol zin asé, zin Yahudi ókkol asé, settler ókkol, baár decóttu aigói lega, ítara beca beci hámla gorer bái, beca beci duk der manúic ókkolore, beca beci mara dóra gorer bái, rasta fúañtte goli gori. Israelor IDF ókkol zin asé, ine ítara fúañtte táke. Ar Folostini ókkol zin asé, ítara zodi ítarare kessú goitto saile mottor dhángori tara military ókkol, IDF ókkol zin asé, uno hámla gori dibála. Etún mazé Folostini manúic ókkol ar settler ókkol unore mari no fare. Toi bái hár uggwá video mazé, ze time mazé settler ókkol hámla gore de Twitter mazé golile, fottí din daily illa cót cót video dahá muúntu fore bái, report olla golile, YouTube ot golile, Facebook ot golile, mottor onora ekka hom aibo, kiyólla onora ekka hom tuwa do tolla. Añára ede bana beci cek gori nai de. Toi bái añí dekí de settler ókkol hámla gore Folostinir manúic ókkolore, sair fañs settler uggwá duwa mane Folostinir manúicore marer. Folostinir manúic ókkole zodi gar uzu, zodi settler gar uzu gori maitto giyé dóliya, dhángori Israel zin IDF ókkol settler or fise fise zin military ókkol asé Israel, ítara buk gori muúntu aijje, buk gori muúntu ítara gireftar gori féla, dhang dhang guli loi bari mare bái. Hondilla hosto bái, nizor decót bútore, nizor decór kobza goijje de goijje, nizor decór kobza gori bái, endilla gori zodi zulum gore Folostinir manúic ókkolore bái. Ar Arob dec zodi endo side ot giri, aró zodi sai táke dóile, hondilla ocánti laibo Gazar manúic ottu, ar Folostinir manúic ottu, onora báfo sai. Side ot musolman bái ókkole tarare zulum gore de bái sai táke. Tara kengori bordac gori hon hobo bái. Gazar manúic, Folostinir manúic ókkole. Side ot Arob dec ókkole sai táke, endilla gori zulum gore. Tobe ekkán sobse dor hobo Israelor news channel. Onora só Haaretz.com ziba onora dekó ra. Iba óilde Israelor news channel. E Israelor news channelor mazé leké de ki só bái, IDF hóde ki gora? Basa, protect gora, mane ki gora? Settler ókkole zine attack gorer Folostini ókkolor uore, Íinoré mane ki gorá, settler ókkolóre basa, hoóde íinor mazé ki óiye, IDF ókkolé ki gorí nofaré, basai nofarér ki ókkolóre, Folostini ókkolóre, mane hotá onora buzé, settler ókkolé ziín hámla gorédde asé. Israelor report mazé hoóde settler ókkolé ziín Folostini ókkolór uore ziín hámla gorér, Israel IDF ókkolé ítararé norukér. Folostini ókkolóre basar mazé, Israelor settleror hámlattú basar mazé IDF ókkol nakam ór en hoiyóre hoiyé basattú. Tobe ene onora hoi faro, IDF honótte Folostinor manúic ókkolóre basaibó né? Nobasaibó. Onora hoi faro, añí hoi fari, fura duniyai hoi fari. Ar IDF ókkol to zulum gorédde Folostini ókkolór uore. E IDF ókkol amotto settleror hámlattún Folostini manúic ókkolóre basaibó, en hoi, Yuhudi ókkolór hámlattún Musolmanore basaibó. Ar Yuhudi ki military ókkol en hoiyóre, yián honótte óit nofaré. Kintu óilde, ze settler ókkol zade asé, ítara óilde ítarar hámeza. Toi ítararé rukíbolla buli zade. Mane settler ókkol ar Folostini ókkolór mazé hoijja no fán, ítara zade. Kintu IDF ókkol ínoré dede. Kintu IDF ókkol ítara goré de ki, settler ókkolóre lagai de Folostini ókkolór uore hámla goríbolla buli. Toi beca beci hostor mazé West Bankor manúic ókkol. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor Iran ar Saudi Arobor babute. Iran ar Saudi Arobor babute ziyán report hoiyé onora só, World Affair hoiyé uggwá zibá onora report dekóra, channel ibár torfóttu tullí de. Saudi Arobor torfóttu bóle hoiyé de, Saudi Arobor torfóttu hoiyé de, zodi se mane Iranor uore ki gorédde óile, Israelor zoriya hámla ódde óile, Iranor uore Israelor zoriya hámla ódde óile, añára Iranoré basaiyum en hoiyóre, mane añára Iranoré basaibólla kucíc goijjum, basait fari. En hoiyóre bái Saudi Arobor torfóttun hoiyé. E hotágan bái bilkúl luwa no za. E hotágan bilkúl luwa no za bái. Iranor sáñt diyé de, 12 dinna jong zibá asé, íbar mazé Iranor sáñt diyé de endilla ekkán musolman dec lok fa no za bái. Ekkán musolman dec Iranor sáñt diyé de lok fa no za de. Onora bafo bái. Iranor sáñt no diyé de bái. 50cán foijjonto dec Israelor sáñt diyé bái. Iranor sáñt ekkán ó de musolman dece no de. 50cán dec sáñt diyé de, er bútore musolman dec ó asé. Arob dec ókkol asé beci, saile Yurop dec ókkol, Arob dec ókkol miliyóre Israelor sáñt diyé de, toi Iranor sáñt no de bái. Kintu Iran to zitte. Buijjó né? Toi bái Israel, ziyán Saudi Arobor torfóttu hoór hotá iyanor bilkúl luwa no za bái. Iín óilde ete gúrai dibolla buli, ete namolla buli ore, support olla buli ore ki gorédde, mukor zubane hoódde. Tobe endilla basoiya óito buli Folostin manúic ókkolore kiyá no basor? Folostin manúic ókkol manúic no né ki, musolman no? Ítarare kiyá no basor? Ítaralla buli kiyá duiyór hotá hoi no fare. Dubai, Jordan, ín ebbe nizam direct hoi uddé no fare fán, Folostinor uore hámla ódde, genocide ín solodde. Arob dec ókkol ín hoi uddé no fare fán, tara direct gumot. Kessú hoi no fare. Saudi Arob tarare no basai, Iranore kiyólla basaibo sún gasi, ín óilde bekkín fáça cúça boyan. Ín óilde bekkín fáça, ín óilde Amerikar de Israelor fundai gorar mazé, Israelor de Amerikare funduwa diyar mazé ítarar e zibon muúntu félai di félaibo. Ítarar hál óilde dehá za de sármottú aró dholi dibo fán laddiya, zilla dhole de dhole, sármottú aró dholibolla buli toiyari ókkol dehá zar Amerikar de Israel ókkol ar Arob dec ókkolor bái. Tobe aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video buzi faijjó buli acá gorí. Toi onora aijja comment ot ekkán jinis juab diya bade aijja ebbe last hóbor, last to kiyór kiyór babote hóbor gán hoi. Toi aijjar hóbor óilde dur, toi onora bec kom comment ot hoi aiba ar video gán share gorí ar bái sai faribálla buli ore foóñsai diba. Onora zedún sóde asó ítara zodi ar uggwá uggwá share maro, ekzonore group ot mari no faille ekzonore, toi yián ekkán dhoóñr support óibo, ar bái sai faribo, ar añí nizolla yó mane viewers ókkol baredde óile, illa audience ókkol baredde óile yián ekkán dhoóñr support óibo. Toi onora añár dilor bútore cúkuriya, onora support gorí zodde onore. Assalamu alaikum.